Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bóin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki ehón Arkanor bútore Rohingya ókkol asé, itarár babote hás gorí ehón soledde hálotor babote, tarár duk tokolifor babote hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátot ziyán niki Mongdu mare Mog bagi edde military dormiyani mare lorai soledde héçe hás gorí Rohingya ókkol beca beci zulum hár, Mog bagiye sai saiyóre thíki thíki Rohingya ókkolore guli mari mari féledde yíanore dahá za. 22 tarík Jun 2024, házinna 4 baze, ziyán niki Mongdu thounor Miyo Uye Kua asé de híanor, Zulafara hoóde híanor rasta mari uggúa Rohingyare sai sitiyóre Mog bagiye sniper guli asé de íin loi thíkiyóre maronor zoriya hé durot mori giyé goi de yíanore zana giyé. Ar ódode 20 tarík Jun 2024 or din, dinor 3 bazi 18 minitor mari ódode Miyo Uye Kuar Horitola ziyán niki fara asé yíanor mari Rohingya ókkol gór sára bari sára óiyore ekkán zagar mari sára loiyé de héçe tará háibolla kessú kinibólla héndilla soil fari yáto oinno háibar cis ókkol kiniyóre aníbolla zadde héçe Horitola fara hoóde híanor mare Mog bagi ókkol beca beci góille de hítarar torfóttun héndilla snipe ziín niki átiyar asé thíki thíki guli maronor zoriya hé duror mare fori mori giyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode Mongdor 3 mail odda 4 mailor mari ziyán niki Tayakung buli hoiyóre asé yíanor mari military council odda Mog bagir dormiyani mari mukabela óiye de héçe 22 tarík Jun 2024 or din házinna 3 bazi héndilla lorai ókkol beca beci óiye de híanore dahá giyé. Ar ziín military council asé hítara uottún filin loiyó hámla ókkol gorónor zoriya Tayakung fara hoóde yíanor mari kessú gór ókkol furi giyé goi de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mongdóttun gór sára bari sára óiye de Rohingya hítarar fara ókkolor mari Mog bagi ókkol góli góliyóre tarár cisbit ziín asé iínore loizar goi de yíanor yó hóbor faa giyé. Ziín niki Mog bagi asé hítara 16 taríkottú loti Mongdu thounor mare asé de zedún pablik hítara beggúnore niyolibólla order doonor baade hédin lotiyóre Rohingya ókkol niyolat asé, kessú no niyol de hítarare baijja baijja guli mari mari héndilla niyolai diyé. Ar tará niyolibar cómare kessú átor mare loito no de de héndilla yó asé, kessúye ziyán fare híyan loiyé, ar kessúye héndilla loiyé dá no fare. Ar ziín niki military council asé, ítara loi dá Mog bagir dormiyani mare fara ókkolor mare gólonor zoriya mukabela ókkol ór. Ar éçe bútore Rohingya ókkol morer, fara ókkol ar gór ókkol beca beci nuksan ór, Rohingya ókkolore farattún bár mikká niyolai der. Baade ziín Mog bagi ókkol asé, hás goríyore hítara ziyán Háir fara buli hoiyóre asé, héçe yáttun hás gorí Tihoucoeng ziyán niki óuzu asé yíanor, Háir fara hoóde yíanor dá Miyo Uye Kua ziín niki asé, iínor mari Mog bagi ókkol góliyóre 18 taríkka lotiyóre héndilla Rohingya ókkolore niyolai di góror mari ziín cúna, cadi, thiañ, foicá ar kimoti hoór ókkol ar ziín gussó ókkol thalai zilde, héndilla gussó ókkol ar sóol ókkol, muc ókkol, ar guru ókkol, ar héndilla oinno kimoti cis ókkol kura dá faile héndilla tará Mog bagir torfóttun garí boriyóre lizargói buli hoiyóre héndilla hóbor faa giyé. Aró hédin kurban foijjé, kurbanor din taráre zettót niyóilte hoó felaiyé, ar zettót no niyólor guli mara cúru goijjé, bade zendilla findá aiccíl hoór héndilla ikká mari niyóli giyégói, ar Mog bagiye moka faiyóre ziín faiyé híin garí boriyóre loi giyégói de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki military council asé, itará yó héndilla ziín WFP r gudam ókkol asé, iínottún ziín hóraf ókkol ar racén ókkol accíl, iínoré lizaigói baade gudam híinoré furai diyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ziyán military council asé, itará 21 tarík Jun macor mari ziín WFP r gudam hás goríyoré Mongdu mari asé, híinoré háli gorí félaiyé foóila, baade oindóra di furai di félaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Mongdur 3 mailor WFP r gudam ókkol de asé de héçe boóut dhíla cisbis ókkol asé, héndilla soil asé, dhail asé, tel asé, boóut dhíla cisbis ókkol hás gorí héndilla ate hañsé asé de manúic híinoré modot goríbolla zoruriyat asé de ítararé modot goríbolla buliyóre thalai aijjé de cisbis híinoré Mog bagir torfóttun héndilla honó hóbor no táile yó military council e Mog bagiré bazaibólla héndilla goríyoré saái siti lizai baade híinoré furai di félai. Ar ódode ziín military council asé, hítara Butidongor mari yó ziín niki WFP dá MSF or ziín gudam ókkol asé, iínoré Epril macor 15 taríkka raitta uániyan ziín asé, iín beggíle naçai felonor baade furai di félaiyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ziín niki military council asé, hókumot hísafe pablik ókkoloré hefazot gora foribó de héçe, modot gora foribó de héçe, aró pablike faibo de héndilla international organization or cisbis ziín asé, iínoré dá lizargói de yíanor yó zana zar. Ar ziín niki Ruáingga ehón Mongdu mari asé, hítara honímikká zaibolla rasta nái, ítara becá-becí dhoror mare, hotúnor mare tarár jan zagói hoói no fare, e dhoror mare asé. Ar Bangladecór bordaror hañsar mare oziyoré yó táikke, ar híanolla buliyóre Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole hoódde, Arkanor mare military dá Mogor dormiyanor mare larái gorédde híinor alamotoré sailé Ruáingga ókkoloré din be din becá-becí mari féledde yíanottún Ruáingga ókkoloré Bangladecór héçake fargarái dibolla tarár moksód dahá zar buli hoói Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole hoódde yíanoré dahá zar, kintu ekzonó Ruáingga Bangladecór héçake farái no faribó, border security ré añárar torfóttun mozbut goríyoré raikkí buli hoói Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó zana zar. Ar héndilla ziín niki Ruáingga ókkol kemor mare asé, ítara Arkanor mare Ruáingga hótom ói zailé goi yó, tará héndilla bidecót asé de ítarar torikaré héndilla estemal gorí dhoilla bodhoilla organization or nam diyoré Ruáingga ókkolor nam loi duan ókkol kúledde héndilla yó becá-becí dahá zar. Ar ziín niki military council asé, hítara border ziín niki asé, bordaror hañsar mare héndilla bekanuni ham ókkol, bekanuni átiyar ókkol besa kina gorédde iínoré hás gorí duniyattún ruká foribó buli hoiyóre, zibá niki UN or mari NUG r torfóttun ambassador Kyaw Moe Tun hoóde ítar torfóttun hoiyé dé yíanoré dahá giyé. Zibá niki military council asé, hítara border security ziín asé, íinor mari átiyar ókkol eçáke fargará dá ané bekanuni ham ókkol goríyoré, zaga ókkol banaiyóre, online or mari dúkabazi ham ókkol gorér, ar nicár dabai ókkol besa kina gorér, manúic ókkol endilla fargarár dalali gorédde, endilla dhoilla bodhoilla crime ókkol goríbolla military ye moka gorí diyé, ar híinoré rukíbolla duniyar torfóttun, hás gorí dhákor dec ókkolor torfóttun mili zuliyóre ham gorá foribó buli hoiyóre UN or mari Kyaw Moe Tun or torfóttun boyan diyé. Ar zibá uggúa niki UN or mari, UN or hás goríyoré hóraf átiyar ókkolódda bekanuni átiyar besa kina ziín asé, iínoré rukíbolla ar hótom goríbolla zibá uggúa niki duniyatiyar mocora soillé héçe UN embassador torfóttun hoiyé dé yiánoré zana giyé. Ar Bormár dá dhákor dec ókkol cánti óibolla bóliyoré ziín niki UN or membar dec ókkol asé, hítara military council loi zentará niki endilla milla dec ókkol asé, itará hás goríyoré muúntun átiyar ókkol besa kina nogoríba. Ar UN or zibá niki Secretary General or torfóttun duniyatiyar cántir babote entezamiyot mare hás goríyoré ziín niki surha átiyar besa kina goré dé híinor zoriya becadiya maincé duk far ar ocánti ókkol ódde iínor zoriya bóli hoiyé dé. Yíanolla Comotongor torfóttun endilla bekanuni átiyar ókkol besa kina goré dé híinoré rukíbolla entezamiyot zibá niki asé ibáre NUG hókumote furafur thókeng goré bóli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki átiyar ókkol anacing zentará niki asé, hítara hás goríyoré terrorist ókkolóre ar crime goré dé hítararé hás goríyoré bol diyoré duniyar kanun hánafinar modotor ziín niki asé iínoré báñgi, ar duniyar kanunoré báñgedde héndilla, insáni hókoré báñgedde héndilla zedún niki ham asé iínoré rukíbolla bóliyoré dorhás goijjé. Ar military council e anatín gorónor baade 5200 foijjonto manúic mari félaiyé, ar 3 lákor uore foijjonto manúic gór sára bari sára ói giyé goi. Ar ehón hánafinar modotor zorurot óiye dé 18 lák 60 házar foijjonto maincóttun hánafinar modotor zorurot óiye bóli hoiyóre Comotongor torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingar mamela asé, iín din bodin hóraf wát asé, sóiyi ódde mikká yó dahá nozar, ar ziín hátkana zana leká fora gorí itará héndilla zaga bozaga zaiyóre sára loiyé, hítara noiya uggúa organization kúle koumolla ham goríbo bóli hoi, koumor nam di zettómmare ekka ekka sole, ar híbaye koumor ham nogorí, koumor fiçór uottú alsó óiyoré háibolla kucíc goré dé yiánoré yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbororé lagatar muúntu saito mone hoó dé gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó dé gilé share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.